Lespeki odi, disi na Granlanti Koranti, pristeri fu Communicatiedienst Suriname. A ministeria fu Gosonta Afersi de nownow de e skoro den wrokoman fu en, funamku den sma san abi fu du nanga komunikasi, dati wani taki taki nanga makandra, seti sani tapu strukturu fasi, taki sani no e go bruya bruya. Den kari a training disi Risico Communicatie en Community Engagement. A training disi abi fu du nanga funamku den sma di abi fu communiceren, leki fa wi e taki en, seti sani, taki nanga densrefi te a e go abra ramp, nanga te bun bigi siki broko. A training disi na Liudifica Latino Fik e gi, èn disi na wan fu den wrokoman fu PAHO. A pisi fu wi Anton de Kom Universiteit di abi fu du nanga prangrontori nanga a ministeria fu prangrontori, kwetitori nanga fisitori sa stinga moro tranga nanga makandra. Fu gi a stinga disi wan fesi, dan den prani tu sitrusbon makandra. Den bon disi prani a tapu 13 fu yuli. So un mus luku abra wan yari fa den kon bigi. Ete a ministeria langa 25 froktubon gi a pisi fu ADEC disi. Sranan no abi san wi e kari chemisch wapen ete, èn un no e meki den tu. Chemisch wapen na sani leki gas nanga tra sani di sondro kugru yu kan kiri sma, noso meki sma kon siki. Toku bigi-oso fu kondre nownow de e naki ambra gi a wet uitvoering chemisch wapenverdrag. Na wan musu, bika na ini a yari 1997 Sranan poti anu skrifi ondro a dokumenti fu Genève di e taki iniwan kondre sa mus sorgu tak' den abi wet di e meki taki chemisch wapen no mag de èn no kan de èn no sa de. Lespeki odi, disi na Granlanti Koranti, pristeri fu Communicatiedienst Suriname.